Lasi jasemet kedamtang 16 April labangso 33% Women Reservation Bill alamthe aphuthak Parliament session along penang an kachingri sai ason alamthe aphuthak si nelitum pen isi lamklar mate nelitum kematha alamthe paklang tu. Labang lahenlo je 33% Women Reservation labang ke ningkan thomkep sose pensi penang an so-arlo atum All India sitame nangchesonglo, dak sitame nangchesonglo, lapen nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong sitame kecheng pen name laso aphuthak abang ke penang an nangchesongbom vangbomlo. Lasi laso nangchesongbom vangbom pen abang ke 2010 aningkan UPA government ahut Rajya Sabha along abang ke pass lo. Lapen 2023 aningkan labang ke September chiklo Lok Sabha along pass etlo. Lasi non abang ke implement anchot. Sitame pini jasemet BJP kachari Modi asorkar atum ahin pen alanglitum athak abang ke so-arlo abill kepachunji pusi kaningje sitame ahokpet abang ke ladak labangso so-arlo atum aphang along hele bisi alanglitum mo mo sitame alanglitum apolitical acareer laso kachesemarji kacheselamji aphansi CRPD abang ke klemlo. Labang ke 850 a-seat an pamansi delimitation pado pensi lapen population census pado pensi pini abang ke so-arlo kepass ta laso abill aphuthak sitame pini abang puthot bahuri sai. Laso alamthe abang ke nelitum abang ke dak sodak pen alanglitum aphan sitame pinremlo. Lasi ahokpet pen so-arlo aphan jongsi bangso political rights along palong pivekji pulotangte kaprek alam abang dak vanvedet nangpo. Pini population census alam vanvedet nangpo, delimitation alam vanvedet nangpo. Lasi existing parliament along 543 labangso seat angbongsi 33% women reservation sitame pipon nangpo. Lason athak India along kedo-an state lapen union territory along sitame halaso atengsi existing kedo a-seat angbongsi 33% reservation pipon nangpo. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council along sitame dak so-arlo aphan non an tame keraikom avedetlang, lasi ladak sitame 33% women reservation abang ke prapjin pen pachun nangji pusi nelitum ahin pen abang ke lamthe paklang nangpo. Athe non theklonglo je parliament along sitame dak opposition aphansi isi kekhamthe pu alam kekoi do. Sitame ahokpet abang ke angton opposition sitame support si 2023 abang ke pass det mati. Non ke just to implement it, ke implement angdeng achok. Apotsi ladak abang ke chekoi seroi ta panglelo. So-arlo aphan vote bank pinchong onglo. Non abang ke ahok hak so-arlo aphan sitame isi political a-sharing along sitame labang ke equal ke kalilang, puvoiphit sitame laso 33% an abang ke non abang pipon nangpo. Lalo, lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council along neli pudam katu lahenlo. Dak ke badu sitame opposition a political party amatsi avelo. Elected a body along. Lasi ladak BJP a party jongsi ahok ahak so-arlo aphan kepachingthurji aning hang, ahok hak alanglitum women reservation bill aphuthak sincere lapen alanglitum goodwill do pulotangte prapjin pen dak abang ke 33% reservation abang pachun nangpo. Lalo tangte kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along election along abang ke haladak asong tin a party tin sitame lake so-arlo hijansi la 33% ateng pen abang ke chepate dun longpo. Lapen penang an so-arlo a representation sitame ladak ilitum dak isi opportunity abang sitame longpo. Lalo pulotangte ilitum dak sitame penang ilitum tribal society. Tribal society alam ta jongsi chethan dam pulotangte ilitum abang ke so-arlo atum aphan kepathe pusi pu. Sitame ahokpet abang ke power sharing along abang ke apharman along abang ke ave. Keklem ke angton ta so-arlo atum aphansi kepaklem ke-ong. Sitame apharman ave pulotangte lake isi abang ke labang ke discrimination. Lasi laso abang avedet nangpo. Non penang a party tin le langdam sitame so-arlo aphansi mei meeting along sitame alanglitum kaprek kaprek vote bank kepinchong amen pen sitame scheme kepi amen pen sitame pini lahai kui klem. Sitame ahokpet so-arlo arideng sitame laso power abang ke le nangpo. Laso aphansi nelitum pini labangso pherangke amei sitame nanglitum aphan kepha ponlo. Lasi ladak neli isi appeal ingtung je Karbi Anglong kedo-an a political party along keklem kedam so-arlo atum sitame jasemet 33% reservation abang ke alanglitum methang methang a political a platform along sitame labang ke alanglitum haladak chehang thek nangji, chehangdun nangpo. Ako lahai party atum bangphan kekoi, laso abang kalidet nangji. Within party, ko-ansi sorlo aphan laso arpu alanglitum kepekponlo. Last time isi ke langdam me alam. Lasi non ketheklong tang pulo tangte Karbi Anglong along asong dopik, a party dopik, sitame ahokpet sorlo aphan empowerment kipi pu abangke pini theklongle. Lapen Karbi Anglong khurkimo le chethan dam pulo tangte CPIML halaso klem rapet, ASDC pen, halaso apor si ahok hak sorlo aphan sitame dak Karbi Anglong along mate si khurkimo pamanlo, sorlo aphan political a field along kevang, lapen te MAC kepaman, EM kepaman sitame pini CPIML party kedo ajoine si laso pini equal opportunity long nangji, equal status long nangji pu ajoine pensi pini la isi akengkam sitame chejor. Lasi laso abangke a party tin sitame la matha nangji, vote bank aphan matha chot matha chokche, chongthui onglo sorlo aphan sitame. Non council sitame arta abangke 74 years lo. Ang non ada isi bak ta pekpilang pulo tangte lake dom emek renglo si kachongthuilo mati sorlo aphan. Lasi ingtonnon kachongthui abangke, lasi prapjin pen dak council along sitame labang 33% reservation a bill abang bang pen dak papass nangpo. EC along alangtum cherai non, lapen consensus alam jongsi van pulo tangte all party meeting ma sitame hanglo, hala dak itum debate discussion padonang, lapen sorlo, asong do ar aphan sitame neli chuni dikatu. Sorlo ke komane NGO klem tahai, ba anu kaprek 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 klem do tahai. Sitame non political pu amen pen sorlo aphan isi kai use, halaso abang sitame chokche. Si methang aman teng kelong nangji aphan sorlo atum sitame petang do nangpo pusi neli Karbi Nimso Chingthor Asong pen kadokave Karbi Anglong Dima Hasao kedo sorlo aphan sitame isi nanglitum hongjai pen neli alanglitum aphan sitame chuningri pon atum. Sumila Ronghangpi labang arta si infantry ini ya. Ghotona abangke 2001 ma tidi, ningkan kok chok ini ya. Lasi halaso ghotona kedo ni kami nelitum si program dovoi, Dongka along si program dovoi si aku dan patulo. Ama laso det sitame nelitum kachesongdunde kali, hadak Roha along dam sitame nelitum hadak protest damlo, lapen Nagaon Hodor along ma sitame nelitum hadak protest dharna padodun. Lapen SP, DC aphan sitame hadak memorandum pidam. Lapen Assam State Women Commission hala along sitame nelitum lo pidam. Lapen Commission for Children, so Rights, so Protection hala along sitame nelitum bang pidamlo. Sitame non an sitame laso kangsai along pame medet athe abangke ladak ke jasemet law and order nangsi pidam nangkokpo. Lapen court pen halaso sitame nelitum hanglo, fast track court alongsi laso alam ke bang ingsai do. Lasi ladak abangke POCSO case ta dolo, lapen SC, ST laso case sitame dak ke rodamlo he. Lapen isi abangke child labour. Athe alangli ke bihek aosula, mata bihek lang, country ini ladak. Lasi inut kacharli aphar amen pen kekon pensi alangliphan ke kacholangrem pensi me kaichok. La-anpin ke mane brutality abangke theklong pin na. Lasi penang an laso advance society ko kachekrong atum sitame je a mentality ke la-an ke helo ko abangke pini Sumila Ronghangpi along pensi nelitum theklong dam. Itum pini sitame laso abangke demand si je prapjin pen Sumila Ronghangpi aphan jitu klempar atum, halatum aphan abangke mane akangsai abangke, sopjak akangsai abangke dengvek nangji pusi pini bangso ahongjai along pen sitame nelitum abangke si hang.